你如果弹分解，你也应该要给它弹饱满，弹得更多一点。但是多了以后容易会让人没有主次，没有层次。所以我们弹多了音，但是我们要把力度层次给它错开来。Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. 那我在弹的时候，就是会有很多的轻的很密集但是很轻的这一些的分解。